K13 ponapa? Èngghi, aobâ polè. Menterina anyar aobâ polè. Yâ, la dinah la. Ta' dâjâ, ta' ollè sertifikasi, jâ'. Ta' jahir, jâ'. La karè dulu sè anyama laptop para' bucco'a. Sè ajhâr laptop dulu para' bucco'a. Kabbhi la èthak-kothak, èthak-kothak. Apa? Bi' Jokowi pas èpaambu. Bâ'ân sala, bâ'ân kalèro, bâ'ân ta' ghenna. Orèng sè kalèro, sèttong salana. Kèng abâ' tello kalè lebbi kalèro, tello kalè lebbi sala. Kenapa? Karena tadâ' carètana manossa ka'dinto soccè mon neng alam dhunnya. Sadhâjâna ka'dinto padâ ghi' aghâ-raghâ, padâ ta' èpangghi neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama, para alim ulama, para masyayikh, kong-langkong pangasuh Pondok Pesantren Al-Mukhlisin, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai As'ad Abdul Majid, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ para kiai sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'ati. Sè bhâdhân kaulâ hormati segenap dewan guru, kepala madrasah atau kepala sekolah, sè molja para pejabat pemerintah, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa, sè kalerressan samangkèn bâdâ tello' kepala dhisa sè akompol, sadhâjâ wali murid, wali santri, sadhâjâ morèd-morèd lakè' binè' sè mangkèn dhâddhi peserta wisudawan, wisudawati, purna siswa, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati. Tanpa panjang lebar, dhân kaulâ toro' tor matora ka panjhennengngan sè partama, orèng mamondhuk ana', masakola ana' ka'dinto tantona bâdâ tello' sè èkaterro sareng orèng seppo. Èngghi. Sè partama sè èkaterro sareng orèng seppo, èlmona ana' dhâr cekka'a. Duwâ', èlmona ana' dhâr baroka'a. Tello', èlmona ana' dhâr manfaatta. Ka'dinto sebuah keinginan tulus sè èkaterro sareng orèng seppo, kadhi ponapa ana'na sè bisa'a ngaollè kadhi ka'dinto. Karena terus terang, Bapak, Ibu, dhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mènabi ako-lako. Alako ponapa bisaos. Ghân pappo' ka'dinto ta' kasokan. Napa polè rogi? Pappo', impas. Lakona bân sè èkaollè ka'dinto ternyata dhâ-padhâ. Bhândhâna 6 juta, abâli 6 juta. Kènto pas ngoca', "Adhu, lesso. Tompes. Arèya engko' sè abâ' patè, sè nyèram bhâko, pagghun abâli ka bhândhâ." Ka'dinto urusan lako. Mènabi dhimèn sampè' ka urusan ana', sapanèka jhughân. Dhimèn. Andi' ana' duwâ' pas ngoca', "Dhu, lesso. Arapa? Ghun abâli ka bhândhâ." Buru pas ngoca' andi' ana' tello', pendhânan hasèl sèttong. San ngoca' andi' ana' terros empa', hasèl duwâ'. Sampè' sanèka lambâ'. Ka'dinto urusan ana', ka'dinto urusan lako. Ghâlânon, Mon pas urusan èlmo para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' ngaollè sè tello' ka'dinto, sanget rogi dân kaulâ bân ajunan. Malar moghâ dâr èkaollèya. Coma, amin malolo ta' cokop. Èngghi? Padâ bân orèng terro maso' sowarghâ ètanya'aghi ghu'-lagghu', "Apa bhândhâna?" "Amin." Ngalto' nèka. Afkir sampèyan. Pon. Kira-kira apa? Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani adhâbu, "Sabatul ilmi bil mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Ka'dinto dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad. Ka'dinto ca' Arabba. Bahasa Sedhurâ sè ka'dinto. Sabatul ilmi bil mudzakarah, dhâddhi nèng tetteppa èlmo. Ceka'an èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân mudzakarah, mengingat-ingat, mengulang-ulang, mutola'ah ta' ambu. Tong. Wa barakatuhu bil khidmah. Dhinèng barokana èlmo ka'dinto ternyata bânnè kèng ollèna rajâ ajhâr, bânnè kèng ollèna alèm, bânnè kèng ollèna pènter, bânnè kèng ollèna atompo' kètab. Tapè barokah èlmo èkaollè bil khidmah, kalabân ngabdi ka ghuru. Marèna sampèyan bisa marèna menggambarkan, anapa mangkèn ma' bânnya' rèng alèm kèng ma' bânnya' rèng ta' bhendher. Mon nyarè rèng alèm mangkèn bânnya', mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya'. Nèka ampon atamba wisudawan-wisudawati. Nèka ta' calon-calon rèng pènter nèka. Nèka atamba nèka. Kèng sè malarat mangkèn nyarè rèng bhendher. Kèng mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng sè malarat nyarè orèng bhendher. Sampè' orèng awam dhibi' mangkèn sampè' ngoca', "Arèya sè bhudhu sapa? Engko' apa rowa?" Dhâri sakèng posangnga kabâdâ'ân. Tapè can tao ka dalil, èkowa. Tapè can tao ka kètab. Tapè can tao ka hokom. Tapè paghun èbâs-labâs, sanèka. Pas ngoca' rèng awam, "Arèya sè bhudhu engko' apa rowa?" Jelas, iki? Marè dibahas sabhântar. "Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Dhinèng manfaatta èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân ollè ridhona ghuru. Saya tidak muluk-muluk, Pak, Bu. Mon masalah metodologi pengajaran, masalah kurikulum pelajaran, mohon maaf, saya tidak mau ikut campur karena mangkèn ampon canggih. Ru-ghuru la ampon lastarè noro' diklat, ru-ghuru ampon lastarè noro' pelatihan, mon sè anyama kurikulum, ampos, ampos. Dhâng-kadhâng dhâri sakèng hebatta kurikulum, ghi' ta' marè èlaksana'aghi, la obâ polè, polana obâ menteri. K13 ponapa? Èngghi, aobâ polè. Menterina anyar aobâ polè. Yâ, lè dinah la. Ta' dâjâ, ta' ollè sertifikasi, jâ'. Ta' jahir, jâ'. La karè dâlâ sè anyama laptop para' bucco'a. Sè ajhâr laptop dâlâ para' bucco'a. Kabbhi la èthak-kothak, èthak-kothak. Apa? Bi' Jokowi pas èpaambu. Menteri Pendidikanna bân Kabudayaan èpaambu, la obâ polè. Pas ngoca', "Dâ' remma rèya." Nasib dhâddhi ghuru. Sertifikasina ta' lancar, kurikulum la obâ polè. Di sana sapa dhâddhi ghuru? Pon, lanjut ghi. Lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita mangkèn bahas. Kita bahas. Yang pertama adalah bahwa tetapnya ilmu itu bisa didapat dengan cara mengulang-ulang. Pak, Bu, èlmo nèka cerrè', Lè', wisudawan, wisudawati cerrè'. Coma mon cè' lerres dhâbuna ghi' buru, Kiai As'ad, pajhât nèka menyalahi aturan wisuda. Lambâ' nèka ghulâ sè terro wisuda'a nèka harus S1. Sarjana muda nèka ta' ngangghuy toga nga' nèka, ghi' ajas, karena masih belum merasa pantas. San S1, buru ngangghuy toga nga' nèka. Lambâ' ngangghuy toga nga' nèka bânnya' abin sabâ, Pak. Ghulâ lambâ' wisuda nèng Nurul Jadid, bâdâ kanca ghulâ pas èolok bân eppan. Mara-mara dâna songko'en jârèya, kemmè engko' ngangghuy. Arèya sè dâ' karèn sabâ, rè. Larang, Pak, larang. Apa polè perguruan tinggi swasta lambâ' ujianna nè macem duwâ', arampèt duwâ'. Bâdâ ujian lokal, bâdâ ujian dhâggi' sè ka Kopertis, nyamana UNC, ujian negeri cicilan. Ujian negara cicilan. Pokok bâdâ cicilna kèya, persis kreditan, Bro. Wah, malarat lambâ', malarat. Embiyan, alhamdulillah, lè' ka Jhâpo' samangkèn. Jhâ' mangkèn la ngangghuy toga. Bârâmpa kalè ngangghuy toga, Pak? Mangkèn nè molaè dâri PAUD ngangghuy toga mangkèn. Rapat terbuka. Para pewisuda dimohon menaiki pentas kehormatan. Wisudawan, wisudawati dimohon untuk menaiki pentas kehormatan. Ladur nyolodur wisudawan. Kadhâng la salbut. Ta' ètemmo dâ' remman. Èngghi. Aman, mara, mara, mara. Èlmo nèka cerrè', dâri sakèng cerrè'na èlmo sampè' bâdâ dhâbu, "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak." Èlmo ka'dinto adalah sesuatu yang akan memberikan separuh kepadamu jika hidupmu seluruhnya untuk mencari ilmu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng seddur ka'dinto odi'en sampè' para' matèya nèka nyarè èlmo, bân èlmo ghun èberri' saparo. Apa polè pas ghun ngajhi perimtihan. Dhâddhi ngajhina jhât sataon sakalèyan. Bhender, Pak. Bhender. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto nyarè èlmo ka'dinto la poposa ampon. Malanglang buwâna makapèkowan ka'dimman. Ampon, èberri' saparo. Imam Syafi'i, ka'dinto la alèm, la alèm ampon. Ka'dinto ghi' terro ngajhiyâ ka Imam Malik bin Anas, bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas ngajhiyâ kètab Muwatta', adhârâ' ka'dinto para rabu sè ka Madinah. Dâpa' ka Madinah ngolok salam ka'dinto ternyata ta' èkaluwarè sareng Imam Malik. Saarè samalem jheng-manjheng è adâ'na dâlem parèya solat. Solat abâli polè, marè solat abâli polè, marè solat abâli polè. Kalagghu'na èpangghi'in sareng Imam Malik bin Anas. Sampèyan dâri ka'emma, èkabâlâ tempatta. Abdhina dâri Mekka, bâdâ kasokan ponapa? Abdhina Muhammad Idris bin Syafi'i, ka'dinto abdhina terro ngajhiyâ kètab Muwatta' karanganna ajunan. Dhâbuna Imam Malik, "Èyatorè mon terro ngajhiyâ, kèng syaratna sèttong, sampèyan kodhu hafal." Alhamdulillah, mon ghun hafal, abdhina hafal ampon. La bilâ sè ngapallaghi? Molaè bâri' abdhina jheng-manjheng ka'dinto ngapallaghi. Pon. Jadi begitu. Dhimèn. Subhanallah, luar biasa carana nyarè èlmo. Bâdâ polè dhimèn, terro nyarèya sanad hadis, satu hadis, loh. Nyarèya sanad hadis, satu hadis. Mon nèka marè nèka, dâlâ bânnya' nèka sè èpakalowar, bânnè sèttong. Satu hadis, dâlâ nyarè para rabu, dâlâ man-ka'emman, sampè' adhârâ', sampè' beratus-ratus kilo. Ghun nyarè satu sanad hadis. Dâri sakèng arghâna lambâ', dâri sakèng bhâjângnga lambâ'. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "La yazalul mar'u aliman ma dama fi talabil ilm." Orèng nèka pagghun èkoca' alèm salama ghi' lebur ajhâr. Mon ghi' ta' toman ajhâr, berarti orèng ghânèka budhu. Pas bâdâ orèng, "Jhâ' ko' la tobuk la. Jhâ' ko' la ta' parlo ngajhi." Ghânèka parappa'na budhuna budhu. Harus belajar, harus belajar. Enga' ghulâ nèka, lakar lalako ngana apidato nga' manèka. Pidato nè bânnè profesi, Pak. Bânnè profesi. Èpaambuwâ bilâ bhâi, osa narèma. Bânnè profesi. Pidato panèka, "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Kami semata-mata hanya menyampaikan tugasnya. Bânnè pas ghi' buru nyamanan dhâddhi tokang pidato, bhunten. Bhunten. Sampèyan ghi' ta' tao lika-liku tokang ceramah. Kan orèng nèka sè nyaman kan can sè ngabâs. Èngghi? Karna mon sè ngabâs nèka kan ngangghuy kalkulator. Padahal nyaman nè bâdâ è colon orèng. Sawang sinawang, bâdâ nèng è colon orèng. Dhâddhi can orèng rowa nyaman, tanya'aghin. Semua itu butuh resiko. Èngghi, ampon. Sampèyan nanti kalau mau tanya, tanya privat ka ghulâ. Mellè onèng bagaimana lika-liku ceramah. Ampon. Tokang ceramah nè larangan jhârân, Pak. Coba nangghâ imtihan sampèyan bârâmpa sèwana jhârân? 3 juta. Billahi, dah. Larangan jhârân. Adâ' ten orèng ngonjhâng ghulâ pas tacorok padâ bân jhârân, adâ'. Empon. Jadi ceramah itu bukan profesi. Mangkana ghulâ dhimèn, ghulâ nèka andi' komitmen. Jhâ' mon ceramah nèka bânnè profesi, ceramah nèka moroka. Mangkana ghulâ mokka' usaha. Mon usaha itu profesi saya. Mangkana mon bâdâ orèng atanya, "Napa usaha?" Bi' wiraswasta. Pacet ghulâ andi' toko duwâ'. Èngghi. Pon, jhâ' abahas nèka. Ta' lebur. Enjâ' ongghu, yâ. Bhunten, jhâ' ghâghâjâ. Ghulâ palèng blennyet mon abahas nèka. Enten ongghu. Yo, kita lanjut. Dan ghulâ bân panjhennengngan kèto usaha ajhâr. Terus usaha ajhâr. Papènterrèn orèngnga, paalèmèn orèngnga, kèng mon ta' ajhâr, ka'dinto berarti budhu. Mangkana dhâbuna Imam Malik, orèng ngoca' "La adri" otabâ "Ma adri" ilmun. Orèng ngoca' "Engko' ta' tao" rè èlmo. Mangkana jangan sok tahu. Orèng dhimèn ka'dinto tidak sok tahu, bilâ la ta' tao, ngoca' ta' tao. Mon samangkèn, pertanyaan 100 jawab mangkèn. Padahal ghulâ enga' lambâ' mon noro' Bahtsul Masail, tiga pertanyaan ka'dinto bisa 2 hari mauquf. 2 hari mauquf. Ghulâ segghut èotos ka Jhâbâ Tèmor lambâ', kènèng Nurul Jadid. 2 hari mauquf, pertanyaan nèng tello'. Mangkèn negghu' pertanyaan sampè' 10, èjâwâb mangkèn. Kan mangkèn sampè' ghiridu. Dhinèng na'-kana' soro ngajhi sengka mangkèn. Ango'an ngajhi ka YouTube. Bhender? Bu-ibu mangkèn ma' bapa' sengka sè ngajhi, ngajhi ka YouTube, Pak. Padahal YouTube ka'dissa' para rabu sakadar ghun bâdâ jhâlân alternatif. Mon èkaghuruwâ, ajjhâ. Anapa? Tadâ' sanadda sampèyan. Orèng nèka mon tadâ' sanad, ta' kèra bârâkatan. Makè abhânta, tos-kalètos, Pak. "Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a." Jhâ' sakènga tadâ' sanad kaghuruwân, orèng nèka mon abhânta bân-sarombân. Mangkana penting sampèyan asakola sè berada di bawah naungan pondok pesantren otabâ lembaga pendidikan Islam. Lar moghâ dhâr barokah. Lè', jhâ' ambu, ajhâr, pabânnya' ajhâr, pabânnya' mellè buku. Èngghi, Lè', ghi? Orèng nèka mon bânnya' maca, Lè', sulit nyala'aghi orèng. Orèng nèka mon sengka sè maca'a, nè' sakonè' orèng sala. La pas sala kabbhi. La pas ta' bhendher kabbhi. Sè bhendher ghun abâ'na dhibi'. La nèka mon orèng nèka ngoca' sè bhendher abâ'na dhibi', ghânèka parappa'na ta' palèng ta' bhendher, ghi. Palèng ta' bhendher. Karna mon orèng ka'dinto dhing-nodhingan orèng, berarti sè jhubâ' ka'dissa' sè èduding ghun sèttong salana. Kèng abâ' sè noding tello kalè lebbi sala. Anèka ghârighi'na. Ka orèng ghun nojjhu nèng sèttong, ka abâ' tello'an. Nèka. Èngghi napa bhunten? Bâ'en sala, bâ'en kalèro, bâ'en ta' ghenna. Orèng sè kalèro, sèttong salana. Kèng abâ' tello kalè lebbi kalèro, tello kalè lebbi sala. Kenapa? Karna tadâ' carètana manossa ka'dinto soccè mon nèng alam dhunnya. Sadhâjâna ka'dinto padâ ghi' aghâ-raghâ, padâ ta' èpèngghi nèng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santrè ka'dinto sadhâjâna dhâr dhâddhi orèng salamet molja. Amin. Nèka du'ana dhân ghulâ ka panjhennengngan, Lè', ghi? Mon urusan pacaran di-budi, Lè'. Sandiya pacaran, dhu apa? Terutama nè'-binè'an rè, dingngaghi, dingngaghi. Halo. Sè korban rè, Lè', bânnè karowa. Bâ'ân. Mon rèng lakè' rè makè la andi' abinè tello'an, ngoca' bujangan, ta' ètemmo jâ. Ta' ètemmo, Lè'. Jâ' tadâ' rèng lakè' nèka ta' paraban. È dimma bâdâ rèng lakè' ta' paraban? Makè iyâ tes ta' ètemmo jâ. Jâ' la marè, jâ' enjâ' ta' ètemmo jâ mon lakèyan. Kan sap-makessap colon. Bâjâ rèng soro apa kasar bân kèyaè ghi, Bu? Sapa sè nyoro? Bâjâ ghulâ soro apa kasar, ghi? Ghulâ ghun ongghâ ta' langkong, makè apèsowan ta' napè, kowa. Iyâ, iyâ la. Jâ' ta' nèng dâri pangandhâng, jâ. Kowa ghun ro'-noro'. Mon noro' alos, alossa ghulâ. Ghi bhuru soro apa kasar? Kasar ghulâ. Iyâ, jâ' padâ tao, nè. Èngghi napa bhunten? Kèng mon rèng binè', Lè', èdingngaghin, kèng mon rèng binè' nèka korban. Korban. Kènga'è, kènga'è. Jâ' parcajâ ka kè lalakè' rè. Arè abang-abang lambè rè, ghun. Ra-mèra bibir, lip service. Aduh. Oh. Mon soro arayu, ameng. Ampos. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Ya, sudah emma', Cong. Salè torot sakalè, rowa adâ' sè pakannaghi. Neng, neng ghâllu, neng, neng, ajhâr bhâbhâjheng, ya. Adâ' buwâna bettès bâdâ è adâ', buwâna bettès bâdâ è budi. Adâ' carètana orèng kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Siap. Siap. Mon èbâlâi siap. Masa na'-kana' SMK nèka remaja harus hati-hati. Remaja nèka bâk lèghilân. Asyabab, bânnè can engko' rèya. È Jami'us Shaghir bâdâ hadis. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Pemuda itu punya cabang sifat bâk lèghilân. Pong-pong ta' ghilâ ongghuwân, pas èbâghi ka ghuru. Dhâddhi pas nèka bârâs nèka. Tao. Tako' ghun satèya. Nèka bârâs, Pak. Alhamdulillah. Mangkèn kan din-dhâddhin ta' patè bâdâ. Ta' patè bâdâ. Berrit ta' patè bâdâ mangkèn. Anapa? Orèng la berriddhân bân berrit. Nah, orèng mangkèn nèka lebur, Pak, èbâlâi mala'ana. Bhender? Èadâni akomat. Ri'-bâri'ân, ri'-bâri' nè, ghulâ pèlèyan, ghulâ ngoca' ka muslimatan, Bu', mon bâdâ lon-calon aberri' pèssè, jhâ' kala'. Pangoca', mon aberri' ra. Arè sè budhu rè engko' apa rowa ca'an ghulâ. Bi' ghulâ pas ngoca', Bu', ghânèka mon èkala' sampèyan, ghânèka haram, ghânèka can hokom risywah, ghânèka nyogo'. Ta' pas ajâwâb, jhâ' mon dhâddhi ta' kèra enga' ka ghulâ, ra. Iyâ la dinah mon dâ' ta' nèng bâdâ, iyâ. Bâdâ tadâ'? Iyâ, ko'. Mangkana pèlèyan malolo bâdâ pèlèyan, ta' ghi? Ri'-bâri' la marè pèlèyan bupati, mèlo polè. Pèlèyan caleg, mèlo polè. Yâ la kalèbunan la para', para' mèlowa polè. Aduh, lesso. Mangkana ghulâ mangkèn bângal ngomommaghi, mon ta' andi' pèssè san-mèsan jhâ' acalon, ella ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa, haram, ta' bisa. Ta' bisa, ongghu ta' bisa. Makè taro'na ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa. Abhândhâ'â duwâ, ta' bisa. Ko' marè la. Ko' kala malolo. Na'-kana' nèka mangkèn pèkkèrra masyarakat nèka pon pragmatis. Sè peddhâng ghâruwa, mon ta' peddhâng ta' èkaandi' mangkèn. Èngghi napa bhunten? Mon lambâ' èberri' aèng sagellas bân kèyaè, wa' moso bâdâ è rèng arè' lancor. Yâ ènom. Ah, masa mangkat. Ta' ollè mundur bân, yâ. Mundur salangka kafir bân. Mangkat lambâ', tako' sè mundur, tako' kafir. Mara mon satèya, pasaktè'èn kèyaèn. Alèmbâng, la alèmbâng. Yâ rè, ènom rè. Wa' moso bâdâ è bârâ'. Mangkat ka sabân, yâ. Jhâ' mundur bân. Mon mundur, mundur salangka kafir. Mon ta' pas ngoca' santrèna, mèyos dhibi' kè. Èngghi empèyan nyaman ta' mangkat, ghulâ bisep. Pragmatis mangkèn. Bhender, bhender. Allahu Akbar. Mangkana ghulâ maso' ka nomor dua, barokah ilmu itu bisa didapat dengan cara mengabdi. Mon ta' ngabdi ta' bisa, ta'. Santrè lambâ' nèka ngabdi ka ghuruna, ta' kèra pèkkèran bâjârân, ta' kèra pèkkèran èberri' opa. Kan barokah. Ayo mon satèya bangun masjid, pas jhâ' bâjâr, mon ta' mèrèng, yâ. Tokang jhâ' bâjâr, mèrèng, mèrèng. Mon ta' ma' ngoca', ma' èpamèrèng masjid ghulâ nè, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kè, majâr ta' majâr, yâ. Ghulâ onèng nompa' ojek. Orèng ghi' bâdâ mangkèn. Ghulâ ta' co-ngocotan. Ghulâ moro ka muslimatan, ghulâ ghi' ta' andi' sepeda motor bilân, ghulâ ghi' nèng Blumbungan. Ta' andi' sepeda motor. Ghulâ ngonjhâm nèng mattowa. Ghulâ ghânèka morok ka mattowa majhâdhi' muslimatan bân malem mèngguwân. Ghulâ enga' bhâi. Ta' andi' ghulâ mangkadhâ, sepèda tadâ' kabbhi sambi èpar. Ghulâ pas nemmonè ojek. "Boh, ma' panjhennengngan, Ran?" "Èngghi, kopi." "Mèyosa ka'dimma?" "Mèyosa, anu, berangkadhâ ngèsèna muslimatan." "Empèyan ngojek?" "Èngghi." "Sanapa?" "Iyâ, jhâ' rèng kaajunan, Ra." Enga' bhâi ghulâ, ongghu enga' ka orèng. Ghi' bâdâ orèng mangkèn. "Jhâ' rèng kaajunan, Ra." "Sanapa?" "5.000." Bâh, ghulâ ta' tao, ten. Èbâjâr bi' ghulâ. Èbâjâr bi' ghulâ. Dâpa' ka majhâdhi', ghulâ la marè èdhâ'ârin. "Nompa' napè ghâdhâ, Lè'?" "Ojek, Man." "Boh, dâri Blumbungan?" "Èngghi." "Tarè' bârâmpa?" "5.000." "Abbhu, èkowa." "Bâh, saponapa, Man?" "1.500, Lè'." Ai. Kèng enten ta' nyala'aghi ghulâ, kan bahasan betul, kan? Jhâ' rèng kaajunan, Kèyaè. Dhâddhi mon ka ghulâ 5.000, mon ka laèn 1.500. Iyâ ta' la bhendher. Padâ bân na'-kana' SMK rowa, mon èberri' soal, wah, ta' tao ajâwâb, pas èjâwâb, "Hanyalah Allah yang Maha Mengetahui." Iyâ bâdâ remma, jhât bhendher, jhât. Ghun Allah sè tao. Oh, ta' iyâ. Bi' ghuruna, "Lah, ini ndak belajar ya, Nak. Kok salah semua?" Ajâwâb, "Kebenaran hanyalah milik Allah." Iyâ, maghi sapa tao engko' ajâwâb? Padâ bân malèng, rowa ètegghu' bân Pa' Kalèbunna. Ah, malèng sepèda ètegghu' Pa' Kalèbun. "Ma' ngèco' bân." "Ini, Pak Bun." "Tanangnga jârèya. Jârèya sepèda sè ètonton." "Yâ, mon soro mondhuk ka kabin, Pak Bun." "Apa bârâmma, yâ?" "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah kabbhi sè bâdâ è langngè' bân è bhumè. Arèya engko' ghun ngonè'è. Di-budina para rabu Kalèbun pas ngoca', "Iyâ mon kakè jârèya ngonè'è, engko' ngonè'na kèya." Di-budina Pa' Kalèbunna pas ngonè'è, molè ka romana, kèng pas èkonè'è bânnè sepèda, nyambi thong-pentthong. Pas ngoca' Kalèbunna, "Mon jârèya sapèna Allah, iyâ thong-pentthong Allah." Buru kèya. Abâ' makè tao ka takdir bâdâ kennengnganna. Dhâggi' pas marè azina. Ma' azina, bân. Abu arèya pastè dhi Allah rèya. Jhâ' pampa colopo' ka colon. Mon bâdâ bhârâng sè nga' ghânèka, jangan dinisbatkan kepada Allah. Bâdâ tatakramana. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an, ghering bhâi bânnè dâri Allah. Saya ulang, songkan nè bânnè dâri Allah. Dâri kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Mangkana kalimatta, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Mon ghulâ ghering, dhâddhi ghering dâri ghulâ. Kèng ghulâ ngakan bân-sorombân, ghulâ ta' otoman olahraga. Panyebab ghulâ. Tapè, "fahuwa yasyfin." Kèng Allah sè nambhâ'âna. Mon tamba dâri Allah, ghering dâri ghulâ. Nèka tatakrama nyamana. Mènè pas kor-sokor takdir. Budhu rèya. Akabin bân, Kè? Apa iyâ, Kè? Ollè bân rèng dimma? Tang tatangghâ, iku. Boh, ma' ta' neng arèya Jhâbâ? Takdir, Kè. Ollè satengnga taon temmo apèsa. Boh, ma' apèsa, Bos? Takdir, kowa. Ai, nèser ka takdir. Kè ro-morowan takdir, jâ. Jelas? Padahal apa yang terjadi kepada kita semata-mata itu adalah kehendak Allah. Sèttong. Nomor dua, apa pun yang dikehendaki oleh Allah, itu mungkin sudah yang terbaik untuk kita. Sehingga sampai sekarang, tidak semua apa yang kita minta kepada Allah itu diberikan. Tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan.